Of iemand crisp, please. So, do you want to come there, guinea bees? No. Team dick care, drive. Barod am spins in Ugil? Got a hangover to you? Oh, edrych mlaen yn gydir. Fe yn wyw Fion Ellen Jones, a dyn dod o gwm Llynfell, lle gwr yn y byd, a dyn 25 i ddoed. One way, ydw e? Na, ni chi'n mynd lawn yn. Mate, os o one way yw hwnna. Nagyw e one way, os ti'n edrych ar y hewl, mae fe'n gweud. Chwyth. Oh, na, fe, fe. Nw gil y lle gore yn y byd, pan fi'n cyrraedd yna. Sio, sy'n byd all yn y byd lle becs o fi. It's that place, ble am un eiliad neu pan mor hyd fi na, mae brain fi jyst yn calm. That never happens. Fel arfer, mae pobl yn cael eu diagnosis yn ifanc, achos the typical ADHD yw plentyn ddrwg yn y dosbarth, ti fe? So mae pobl beth yn meddwl am oedolion dy ADHD. Ti bod o ran o'n nade, edrych nôl, y ti'n teimlo fel mae fe'n ateb roedd y cwestiynau ti? Fel y ffordd o ti a... 100%. No joke, mae fe'n, like, nice sense. Os o'n i'n cael rhywun meddwl fel, dim bod fi'n gwahanol i bawb arall, ond it's like, how were they normal a fi ddim yn... Roedd rhywun wedi esbonio'r ADHD o blaen fel cyfrifiadur gyda llwyth y tabs o'r agor a cerddoriaeth o chwarae'r un yn nhw, a chi ddim yn gwybod pa un. Be sy'n ffraio brain, right, yw'r ffaith. Os byddwn ni'n rhoi me, obviously fi ddim right, so mae'n cael resto, ond... os byddwn ni'n rhoi meds fi ti, a bydde ti'n cymryd e, bydde ti'n bounce off y walydd. Os bydde ni'n cymryd meds fi, wel, pryd i fi'n cymryd meds fi, sef wedi i achos... Cael un, achos o'i moyn ti bod bonkers yn y car. Shut up, mate. Na, fi diogel. Ti'n bonkers rhywm sir. So ti'n moyn ar ffordd nôl, cymryd eirau nhw. You'll see zombie fi on. Mae nhw'n neud... So na pam ti ddim yn cymryd nhw, dy fe? Na, fi ddim yn cymryd nhw eddi achos fi'n hangover. Os mae rhywun yn gweithio fi ni'r basili, fi'n neud yn syth, chmo. It's the impulsiveness pan chi allan a fel yr hyperactivity a wedyn fi'n gytryf fel, och, pam. Fi fel tigger. Fel lai fi ar nosbeth allan, fi fel tigger. A mae pobl bod yn fod yn meddwl fi'n rwyd. Achos fi'n neidio un conversation i'r llall a fi'n anghofio ni'n hynny'r siarad rhywun fel, terrible. So ti'n teimlo nawr bod ni bach yn agosach i Newgill? Wel, o'r tyfu bach. Ydy ti'n teimlo'n well yn barod gwybod bod ti'n agos? Hel ie, mae fe'n rhoi butterflies fi, mae bola fi nawr fel... Bach o rhyddhad. Yn really, really, really frustrating achos i aros am y triniaeth. Os bydde'r doctor ddim wedi gwythio fe, bydde ni wedi aros 6 blynedd i gael help am hwnna. Chymwch, mae siogament o bobl mas na angen help, os dim byd na. Ond beth sy'n fwy frustrating i fi, yn sir gwahanol, dim ond fel blwyddyn yr waiting list. So, i aros 6 blynedd yn un a blwyddyn yn un arall, is nuts fel. Fy ti'n teimlo'n hapusach pryd ti'n dod ben un na'n ti, neu gyda'r cwmni? Dim ond fi, to, os mae'r person yn nob. Neu dwi'n... O, fi ti'n teimlo'n well ti'n dod o'r tîn a fi, na ti'n ti. Na, o'i dwi'n meddwl. Mae mynd i Newgill gyda ffrind yn rhywbeth sy'n helpu. Mae Newgill dwi ddim lle esbonio, really. Mae'r lle... Mae rhywbeth amdan y fe jyst yn mynd â popeth i ffwrdd. Ar y funed na, pan fi na, fel mae switch mewn bant. A mae'r ADHD fel di mynd am bach. Which is weird. Saith i aros, rewi tits fi off ar y traeth. Fe fo, ni'n just ymwneud ni'n mynd yn freezer na. Ni'n rewi yn y car. Oh, wow. Colash, man.